Hello ma'am, ngasi video sile dum ma'am thumbnail ubada su dum khangbiram magani aduga sigi topic se yam openly talk to ba su kitang ngai ta ba aduga doctor makta salage har khalaga su ai khaktar ga na nai jina khanja ba ta aduga sigi problem dina thengnai je amongst 30% of men population je sigi problem dina affect ta hai ba aduga engon da su sigi video se sembiro na yam to in request privately request to bira ba du dong asidi ma'am ang puno lakse aduga sigi problem na even relationship issue bo da dum create to ba adu na ma'am na su sum engon da privately yam to in request to bira ba video ni adu sigi video je hotu kan da adom de yeng manungai ro kan bira ga di dom video se skip to biro aduga ma'am na su engon da anadi no pi video ngak ta seme na ha pi ngak ta na seme na deba ta sing na har ga sigi topic je MBBS ko level the details we na tam de ba drug tang de hen adu ma'am na high video ko gi request to biro ko matung ina ina sum research paper dum khara dum yeng jare to ko sigi related or department da thabak tor ba senior sing da dum hanga ga sigi video se sem jar pani adu sem soi gi plan we are sung ak pio ado sigi video se dum ma'am da yam tina kana ni na khale ado ai video sing asina ha ba thing na before ga di ai ming doctor Bidyan da adu ga ma'am na ingona pi video ngata sem ha ro kem tagi na teba ai gi akoi final year subject sida major topic hai ta ne ka obstetrics and gynecology OBG je obstetric part among gynecological part among part ani je yam chaw major subject ne ba total 400 mark ne ko final year se lai je both theory plus practical punja adu dunai na sum like to pari kana video so semo ba ta ne atu tu ni adu go sum daw ga ba hai ta dum I know mang la sem gi video PCOS kumba ta gi contraception si matang dum question lai ba adu exam da so dum yam tina kana ga ta adu di ma'am video se ho ba kana definition da ge hana ho se aha da premature ejaculation je kadai ko ke na ha ga ni ma se definition di ma'am lai re ba adu International Society of Sexual Medicine na mana kai ha ga di na ha ejaculation to se within or before 1 minute of vaginal penetration ai da ne ko 1 minute ki mamang le ejaculation to se adu sigi problem ji mi kya amyam na thengna ken ha ri 30% muk se thengnai na researching ni na ha ri ba adu ga koina premature ejaculation je makana ni thong na kha pa ya ba lifelong ha bang ga acquired ha bang lifelong ha ga di experience from the first sexual activity nangi head sexual activity head how would get dum hai ta ne ko first time how would get dum thengna ko kang se sina lifelong ha adu ga acquired ha ga nangi marak ta gi hor pa hai ta ne ko season na mo acquired ha ba ko adu ga magi cause kai kai de gi or ga ha ga nangi psychological factor hai ta ne ko nang stress level the anxiety the depression gumba the relationship issue gumba le sitagi su dum more pa the biological factor ha ga nangi hormone imbalance hai ta ne ko serotonin level gumba the dopamine level adagi even thyroid problem ne ga su sigumba ge problem le dum theng ne hai ko even nangi masturbation habit hai ta ne ko resting in hai ta yam tu na option ba se sigumba de su dum more in hai ko tobacco gumba sina ba the you gumba sina ba se sitagi su dum lai na moina dum reporting dina dum hai ri ko adu me am so haina ba lai da ko sigi problem de ason manu pa da khakta tawi ga na hai ba adagi lying ba da far roi ga na hai ba adu gumba kaim ta lai de ba adu di me am ko ne erectile dysfunction je koi sig matang da ko char pong khang na re na ko adu de hoji treatment matang la se treatment gi matang je ko na makhala ni thong na khai do pa ya ko pharmacological treatment hai tai ne ko ko ni dak nung thak sa ga to treatment adagi non pharmacological treatment samna ka da ko gi psychological counseling gumba to ba adagi exercise hai tai ne ko yoga gumba adagi pelvic floor muscles je exercise to ga ko gi erectile dysfunction je improve to si je phagalak pada mating pang ne ko research sing sina hai ri ko adu di me kai exercise to wi kamai to wi ha ba matang do makata ba video de yeng nurse research kai sina ha ma da kai ne na khalam ge ha ka si gumba gi problem nei besing je ko ina hidak lang tak se za de su ga ya roi ga na de mai khalam me ba sigum ba yoga gum ba to ba de pelvic floor muscle gi exercise tin na kai su phagala moi na khalle ko adu high intensity interval training hai ta ne ko samna kana akoi 40 second mo exercise wa auto ba de 20 second la ba de 40 second mo to ba sumai to ba se sina ko gi premature ejaculation de sigi problem de solve to ba kan ya mateng pang ne mo gi research ni na sum taro matung da sumai na conclusion na tari mo na mo sumai na training to sina kamai mateng pang ino na sum yang pakan akoi nervous system ai tari ne ko parasympathetic sympathetic nervous system sumai to sina control na pa tari adu na nga sai ejaculator on dai na ko na control ngam ba singa mai ne na mo na mai na conclusion se tai ko adagi yoga mo to sina mo kamai na mo mateng pang ino mo na mo tigalop kan da kamai to ga ga di ma bot yoga ai sima to bot physically and mentally strong or pain
adagi magi yoga tawrabni nangi pelvic floor muscles in the hena blood supply tawrabni nang ngasagi nangi pelvic floor muscles in the hena kankhala pai dar adu nang ngasagi ejaculate taw kan nang ngasai control ngam pai dar adagi nangi yoga tawba si maktabu nangi ngasagi stress kumba ade anxiety kumba su suma darami sida su do mateng pang bi pai dar kai ngi ngasagi maram no psychological factor na stress kumba anxiety kumba depression kumba skumba lay bidagi tholai ni na si do handa guitar di nang adum masana dum pagalak ba dum tar ni na ko adagi moi ni am tina phajaba example ma bus piram ba kamai piram ge hai ngasagi 33 second da ejaculate taw manu pa ma je 112 second da ejaculate taw ngam ba gi control ma lay ni na sumai na ma moi ki example ma su dum piram me ba ko adagi moi na certain research kangu khara na mu kamai na hai ni hai ni akoi na sagi pharmacological treatment hai ta ko na guli ko ba ida ko ba za ba guli gumba ida kumba sa sidagi mu yoga gumba tawba dai pelvic floor muscle gumba exercise tawba sisina mu hena kana ina mo ki research kangu sina conclusion ama ga so dum admaina tarme ma ida makta sa ba si maktu bu masai nangi side effect myam lakta ni den ko sigi side effects na mu nangi sagi hena prolong ina sum ida tu da dependent taw gitar nangi sagi delay ejaculation hai tar ne ko ejaculate taw nga makta ba hai tar ne ko ejaculate taw nga makta ba issues sisu dum problem je arise taw ina mo 30 second da gumba taw ma si namo 10-20 minutes kumba da mai ejaculate taw ha tar ne ko ja iban ejaculate ngam da bo sumaina mo gi research ka go sin kam sumaina conclusion ma sa su dum pyramid adagi am interesting oi ba namo ngasagi research ka go ma namo kai haram ge ha gi ngasagi yoga gumba taw ba adagi nangi high intensity interval training sidagi lamjen teng ba hai tar lamjen sen ba hai tar running je si namo hena kana ina mo gi haram me ba kai no di nangi ge sai lamjen sen ba si makum nangi cardiovascular system hai tar nangi heart sing mapangan pagalani adagi nangi blood flows in nangi body gi every part kudi makte yawran ina si yo ba je dum nangi pelvic floor muscles in je dum sap ngasai blood flows in dum supply taw teng ba adu no ngasai premature ejaculation taw kan nangi pelvic floor muscles in duna and control ngam pa adagi ngasai lamjen sen basina nangi peras aina sum mang haje ko parasympathetic nervous system adagi sympathetic nervous system this is amu manas control taw ngam pa tar si ne hena benefit phange na mo gi research sing na mo conclusion ama mo sumai na mo tarame ko adu ko moina interesting oi ba proof ama su taro me bang sai sumai na running taw ba se hai tar ne ko si na mo nangi 20 days kumba running taw ma tu nang sai 39 second da premature ejaculation taw mo no pa 188 second na nangi delay lak ba tar adu tar di premature ejaculation oi rate ko sumai na moina proof ki sumai na mo gi conclusion ma sa ma hai tar ne ko research ai ji maktabu tawiba pot me am to conclusion loi taram te ni na ko moina sumai na conclusion ma taram me hai tar this minor regular oina selakpa sina bunangi stamina su hena kankalakpado adu way hai tar adagi behavioral therapy da start and stop technique hai tar nang ngasagi ejaculate tawbagi urge ma lakpa adum kan nangi mind se atokpa da divert tok tok hai tar adagi squeeze technique kan adum lai hai tar ejaculate taw lai da adu ngasagi tawiba research mayam yoga mayam ade exercise mak tawga si mayam high intensity interval training ja sisina ngasagi numit yam da bide exercise tawga su hena sisina hena numit yam da bide exercise tawga kan result u budo sisi ui na moina hayam me ba sigi mayam jina nan pharmacological treatment hai tar ko na hidalang ta kemta sisina da bide lai ren adu de hoje mo hidalang ta sisina ba matang na mula se ko hidalang ta ki matang se la ko kada ko na lignocaine spray hana pan be ba kai no sisina ngasagi spray seasonal nang ngasai sensitive oil lo handa han ba ta seasonal ngi sai delay oil ba mateng pang ba ta nang ngi sai sensitive oil lo handa ram ni adu ga nang ngasai anxiety kumba stress kumba la ga ding nang ngasai SSRI inhibitor SSRI drug sai ta ni ko si kumba dum seasonal ba hai ta adu specific oil erectile dysfunction de seasonal liver drug se kai drug no ha sildenafil hai ta ni ko adu gi tadalafil ga na lai ko sigumba drug seasonal ba se maktu ma side effect adum lai na ko adu na sigumba drug seasonal ge har ga ni ngasai doctor ma phasana consult tawra seasonal bi bai ta kai gi no ni ma gi side effects adum sigi dak se seasonal ro ma tum da hai ta 2002 sida mi FDA sida 1 to mi 130 se si na report away sidi report away ba ta ni report away su no ma am da yam dai na ko nga ma gi samna side effect ka ka na ngi sagi BP downward by the BP falls or adaki myocardial infarction hai tar ne ko ngasagi nangi heart sina nangi isa da phangi oxygen adai blood ma am je ngasagi fazana pi bang amok ta ba kai no di sigi drug ina nangi blood vessel ma am je baso dale ta tin ne ba ko adom yang ngasi di video si matang sa da lo sin jar ge na video si da ha bala hanjan ki ba adai soi ki balan ki ba yaro so pang mana naung ni na sani kala ga pio adom yang ngasi di bye bye